Eshing Echao Hanthakhrabasu Loumisingna Masagi Loupham Thiba Phangdre. Eshing Echao Hantakhibada labuksu mangkhre Loumisingna Masagi Loupham Thibada awaba oinare. Handak nong leptana chukibana Thoubal district ki tongan mafamsingda Eshing Echaugi awaba mayoknaki. Ngayok farm tawriba amadi Loumi kaya makokta khut hapnaki. Chauramba isingdi tapna hantharakle adubu Loumisingdadi Eshing Hanthakhrabasu awabagi mathakta awaba ama amuk mayoknare. Thoubal district ki hairok ACG manung chanba Loupham kang Thokjau Patli Lokongi lam hector chamagayang khairomgi Loupham singda thumjillamba Eshing Hanthakre adubu Laingoi haijinduna leihoba maramna haujiksu khu yauna puthare. Lau unaba hotnabadi lairedana Loumisingna Masagi Loupham Thiba Phangdabagi fibamda leire. Loupham sing aduda paumi singna chattuna yengsilubada Eshing Echao aduna thamlamba laingoi singna maram oiraga lampak amaga chap manana leiramki. Loumisingna Masagi Loupham khangdaba amadi mafam aduda yaunaba matek ama chatnaba hotnabada laingoina khu yauna puthabana awaba amasu oihori. Nong hanglakpa Eshing chawba khara hantharakpada Loumisingna harau zagadaba adu lopakta laingoina thana fumjinduna lampak amagum thamlamba asina haraufam khangdaba haibadu oihobaga loinana S Georgit kauba Loumi amana phongdorakpada Eshing Hanthakhrabanina lau amuk pangadaba adusu labukta laingoi haijinduna leirabani Karigumba amata tauba yadre. Laingoi sing asisu kothokuna lauthoknaba hotnaba haiba asisu lairaba Loumising asidadi awabagi mathakta awaba haibadu oire. Loumisingna Masagi Loupham fauba thiba phangdraba hajinduna leiriba laingoi sing lauthoknaba hotnaba na chingbasing asida laingaki mari leinabasingna Loumisinggidamak khanbiraga mateng pangbiu hainasu laingaki pungning chingsilakli. Kang Yambem Administrative Committee ki Chairperson Wahengbam Chawyaiman phongdorakpada Loumisingna hunjakhiba fau wanglakle haiduna mahi chagadabagi ngaiduna leiringai asida Eshing chawselakpa adudagi amuk hendoktuna laingoi haijinduna lampak amaga chap manana leiduna Loupham Thiba Phangdabana awaba kaya mayoknariba asida laingaki mari leinabasingna yengsinduna mateng pangbiu haiki.